Nina Mizana Village said that you Lisu Dushu Beputu, Lisu Ziguacho, Hokwa be Besson, Ninimadu de Leshe, Jamag Flango, Gulinu, you Dushu David to Gabim Quache, Nalunduile. Dushi yivu di makuna ni mema me council li du bema tiama sebuaj YouTube li surf tiama du chamaga flango ngawa mema me council li du bema phu tiama sebuaj na ni YouTube li surf tialo bi news watch li du bu phu flalo golush du bepa mana ni chozo yi li yipi community guidelines to mamate machuze yama nganye surf tiama ngalo bi YouTube kwa bi situ Buffalo. Jedimer matse Facebook wanga mi mema me council te segama te me council bu du bepuja tiama MRTV jedimer matse MWD sebuju ajedenga mi sefatiama ngalo. Jedimer matse dushina ni COVID naka netse chuhua Katama Taikwa kwa nets jukwa sepadama Covid jiu bi bama do chamaga flango Covid naka nets chuhwa katama Taikwa jizo nets jukwa ma sepadama nani Covid jiu bi tai dush butu kwa bupiflalo ngawa Covid nasuna ni nili tianga mi Patsi na khuti di mama ni patsi matsilia sinye koi tim kwa na ni naso leshe julatiama ngalo Zedushi yimudi magona ni miite kwa bubelani Wanbao company li tatu buflama do chamag flango mema kwa sikai misho lapadao waju kwa jichu tiama Wanbao company li miite kwa bubelani PDF vute tatu ticho nyetun sinye ku chu haman se hinye kwa buflalo Ngao gukwa sejamuja tu kwa butadu manani Wanbao company tu di mama ni kwa shivu kwa ali tichu kwa mi matatia guma pedo mi yiza yidu jina machute ngolo tialo bubela so PDF vde talo betalo PDF li be manani khutinani yiwa tianga mi amugo yu tapu bedani mema me te zakwa gtianye tilibu buflama ngalo bi betalo PDF vali Wanbao company te nyetun tsinye ko chu haman tsinye nyeta bu bama bi nyetsin li nyima kwa atu ja che yi zo bubu kama jwalo tsukate atu chote ama pedo pashe vuni ma photo las jwama me ridza kwa bi photo flati ama ngalo khitena ni khkwe gele yi jude ne so ma jwanga mi amuna ni khledo julati ama ngalo Ngao nyinyi dushina ni timyo kwa chedi ngaswa lanama jikwa nga mi leshe yu Lisu the Lisu Times ko ju leshe dushi chamaga flango ajiso hokhwatia